Saimano dongo. Hayaku. Bopang ngo bawi pumnai toksing. Bari kai mane hasing. Khanagara deru mi murasing. Oma hai thaisa khanagade. Nung jer samung puila resabui. Tripura haste ganangi rumi murasing hne ning je sini mung man mane. O puila resamung resab mane. Abo tini oro phaike khoroksa khorok ni ano thasingo basawo. Bayro mino please abo resab re debo. Puila je resab mane sini mung man mane. Or samung nal khanana da musung sadai. Hambai ada samung berjam nai pia tabu tajingo samani je khatak mari recam abo recam granai or ang je samani ba puila ro samung je ro sabul lokoni sini mung man mani sini Tripura haste bo simia Bangladesh o tongnai Jinghai kongthai bana borok bo or samung na aske hamjakha or samung ni bisingtinyo Bangladesh bo rumi murasing ni sini hani bagi sing or samung khanana ni bagi sing kisama ma singnai te kitcha jora thank you Guy ada samung kakhayo jotor khana thoksagano Masih sendiri, sisa hai